proposta Lei de Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, ne'ebé ho montante biliaun 2.6, pasa iha jeneralidade ho votasaun a favór 42, kontra 0, no abstensaun 22. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi kada bankada, tantu bankada governu no opozisaun. Atu estimula kresimentu ekonómiku não petrolíferu, ne'ebé durante tinan barak ladún fó. Tau duni osan, maibé tau, tau, maibé la tau prioridade ida primária atu dezenvolve ita-nia setór agrikultura. Depois de análize ho debates loron tolu intensivu, ohin ami to'o iha konklús ne'ebé ami hotu ne'ebé pertense ba bankada governu, hamutuk mós ho apoiu ne'ebé mai hosi bankada KHUNTO, fó ona aprovasaun na jeneralidade ba Orsamentu Jerál do Estadu 2025. I tanba parte ne'e sei konstitui parte da jeneralidade, tanba ida-ne'e maka ami uza liu oportunidade mós atu haree ba ezekusaun orsamentu 2024 nian ho nia análize sira, para depois bele haree hodi tetu no hola desizaun ba orsamentu ne'ebé maka halo ba 2025 nian. 2025 nian, ninia detalles ne'e sei mai iha semana oin, ne'ebé sei hahú ho parte espesialidade ninian, i tanba ne'e parte da espesialidade, certamente sei ko'alia ona por liñas ministeriais, por instituisaun soberanu sira, por instituições públicas, ne'ebé ninia detalle loloos kona-ba orsamentu ne'e por ministériu, ita hotu sei haree iha debate ne'ebé maka mai iha segunda-feira. Globál, nia votus a favór ne'e bele aumenta liu tan iha 42 ne'e, tanba se ita akompaña iha debate jeneralidade loron tolu, hotu-hotu mai ho ninia opiniaun, mas no fundu opiniaun ne'e hotu-hotu hakarak ba bem-estar povu, hakarak ba povu Timor-Leste. I tuir bankada governu nia haree katak orsamentu ne'ebé governu aprezenta ne'e refleta ba kapasidade governu nian tuir sira-nia hanoin atu bele implementa iha tinan ida-ne'e laran, 2025 nian. Sira hatene atu define prioridade saida mak sira presiza tau iha Orsamentu Jerál Estadu 2025 ne'ebé maka aprezenta, inklui bankada governu, hanoin sei nafatin buka atu apoia orsamentu ida-ne'e, i tenta buka mós apoiu husi bankada opozisaun sira, para depois bele lori orsamentu ne'e ba implementa, para bele lori bem-estar ne'e ba povu. Ladún hetan resposta, la hetan, la hetan resposta husi governu, husi primeiru-ministru. Deklarasaun sira husi primeiru-ministru hanesan boba de'it, maibé la responde ba preokupasaun ne'ebé ami aprezenta. Nune'e Fretilin deside atu vota abstensaun ba jeneralidade, atu haree ba parte espesialidade, iha proposta sira ne'ebé ami aprezenta para hadi'a orsamentu ne'e, para bele sai pró-povu, para bele sai orsamentu ne'ebé bele ajuda atu hadi'a situasaun de saúde, agrikultura, edukasaun, seluk tan, ne'ebé afeta diretu ba povu nia moris. I depende mós ba dinámika durante espesialidade, mak ita sei haree se governu nia vontade no nakloke duni atu hadi'a orsamentu ne'e. Karik observa ita mai iha espesialidade pozisaun bankada opozisaun Fretilin nian, sei nafatin fó votus abstensaun ou mudansa? Ne'e depende ba dinámika durante ba dinámika debate loron 10 ita sei. um dia de cada vez, hanesan. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.